Apa obat apa, silakan tu. Oke, selamat siang. Masih kembali di MM Toraja News. Sudah ada perbabian. Sudah tidak ada asap juga, pemirsa. Pore apa jomai ya? Domi, domi, domi. Rapat keluarga ini. Efraim, Edo. Oke. Selamat siang, MMTV Toraja. Hari ini acara mesando. Besok istirahat, kita merayakan tahun baru nanti malam. Dan tanggal 2 kita mantunu tedong. Tanggal 3 kita ma'kaburu'. Dan selanjutnya tanggal 5 pengucapan syukur. Oke. Nah, mesando hari ini, pemirsa. Yes. Yo. Kevin tallu. 20 motor. Jesli apa? Apa ke tallu? Apa? Mama Yosua misa. Aduh, Papa Wilsa. Papa Wilsa pitu. Ya. Mama Yandra misa. Jadi jumlah Mama Joshua. 33. Mama Joshua. Ini pitu. 33. Na ditunu mentawa tombi na misa. Na pertama dorong misa, berarti tinggal 31. Mereka susah sih, sama. Artinya kan, lu lakona kita tondo ko tu tadi ke sana. Toh? Tapi paling pertama tu litunna. Tombi dengan dorong. Likande dengan itu. Yang mana tu lah telah tu. Aku lah gampang masih itu apa? Apa sih? Yang penting tondo kalau gampang. Kira menurut baik. Kurang apa tu baik? 31. Reken itu lah ini dah alokasikan ini dulu. Kurang pira? Itu saja. Itu ancang-ancang ni sepira. Saronta. Hei, adik-adik. Anu, adik-adik reken, toh? 150 ka. Satu laka. Iya, siapa? Artinya dihitung blok pemain lama. Salah. Ya udah. Tallu itu apa? Kan ini Rabu tuh. Bamba, Batallu, Tangke, Lengke. Oke. Sabulan lah kata dia biasa, kok kita kok tim mulai tadi. Artinya hitungannya hari tadi, kena di lapangan, 10 yang Bali. Hah? Rumahku itu do, kan. Iya, rumah tak tabang. Jangan kau begitu. Ah, ada kau itu pembagian hitung-hitungan bisa. Bisa. Masuk lagi babi, pemirsa. Sudah banyak. Untuk persandukan. Wow, ada juga yang naik lori-lori, pemirsa. Woi, nabaka'mo te ambe' sola dua-dua. Woi. Ambe'-ambe' te, ambe'-ambe'. Den omo rampo. Semakin banyak. Mencari rukun tu. Prank. Woi. Prank. Patoro senga' itu baimi dolo. Patoro senga' itu baimi. Iyo, patoro senga', nasa patoro senga' itu baimi. Patoro senga' dolo tu baimi pitu. Patoro senga' itu baimi tu. Dengan pom jas ini bisa sal anu mo. Anu arena. Tadi di arena. Sikala siap mo soalnya. Tambah bagus, kadang kecewa. Kalah tapi dia sih. Kalian yang udah kok panitia pesta. Panitia, panitia lah. Panitia DT. Ibu-ibu. Eh? Ibu-ibu PKK. Pira rokok tadi? Bisa ada tuh. Bisa ini atau le? Enggak. Nanti kejadian. Pira bai total bai ini? Bisa berapa? Berapa, Bang? Apa itu? 31 kurang 19 setengah. Berapa? Sisa? 10. 10 setengah. 11 setengah. Oh, cocok. Iatu ne barang doe, saba' ia maro diminta lalu lengko beni dadi. Ah, iatu poje sini, maaf, da to bisa kupeto to. Harus kuben dadi to. Oh, tapi sudah, kapan cairnya? Oh, baru tadi. Oh. Tapi itu kemarin kapan saron dulu. Oh, iya. Iya. Suara kita terus datang ke tahu di situ. Kono kita ujung selen. Calon cek-cek ibu-ibu lako ngapa mira pemirsa? Der ka to mapesan, na bawa na anu. Konsentrat. Oh, cocok. Konsentrat. Sangkarung. Oh. Nda mo dipesan ne. Dua awang, mesa konsentrat apa padalle? Ami sa ada ku. Buat. Buat sama kada-kada. Konsentrat satu karung. Oh. Kosong apa? Kosong pira? Kosong pira? Ah, konsentrat. Oh, konsentrat. Itu dia ada kosong jagung. Ini sayur mayana. Daging babi. Menang ke bahasa Torayana. Ambil ke sendalku dulu di atas, di anu. Enggak, itu sendalnya siapa? Di lantai dua, di dekat kamar, Pak. Ganna' siapa kelan tu? Wah, angkai kamu tu, rami pasalian ni dako tan reken ke jui salian. Yo, mi kapua ke jui salian tan reken. Ai, nataba na tu tu. Apa ni? Tau kami kempar tu na. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Den paraka tu kompor de tu, kompor-kompor itu kita bisa, talu mana di TPT. Yang alamat TPT ku kompor ya, buke anu. Iya, benar kompor itu baik punya. Pa dako nala to sasi siken. Patarrui kita pa kompor ni. Iyo. Bokasi. Patarru' itu pa'kompormu na laiko porion dako'. Tapa napatenni, aduh. Udah ada bayi di balaku tuh ya? Baik, kurang tuh. Tapi main balani to. Ya, sama pribadiku. Iya, supaya na marawa. Pada tu bainna nere. Rekenni pira? Pitu. Oke, Papa bisa supaya gampang. Papa bisa pitu. Baru Papa bisa. Papa bisa itu, Papa bisa, Papa bisa. Iya, pakai pitu dong. Reken, baik satu baik Papa bisa. Dako pada di pasien supaya kureken. Lima tujuh. Lima tujuh, ya. Dan betul-betul tujuh, ya. Oke. Perhatikan, nah. Nere karena pitu. Iko poke pi. Nah, itu di landa kita mantau topi. Oh. Aku dah, sekarang aku bilang tu Benny. Sakit bae la bisa. Iko Po Jesli, bawainmu. Po Pamisa nang tu Po Jesli. Iya. Supaya gampang. Mana sementara dia ditunu. Iya, iya, enggak, Ma. Nah, iya tu, langsung penjelaman. Pira kami Po Jesli? Apa main Po Jesli? Aku dah, supaya gampang dihitung. Baik, ku tujuh 10. 10 bisa, so. Iya. Bukan bisa itu baik, Po Jesli. Mabaimu Ratna. Anu, ama, mabaimu. Dapat bisa. Wah. Ko Kevin mabaiku. Siapa? Dia betul hati mi. Mangkami. Pade todongmu, pade baik. Pakai susi mita ditandai pompa bainta. Sami portu ikona ini na, kok ada mana ka? Baik kolam pura sementara na tuni tu misa. Oh. Ya to mukua jo ini na ke depan balik dah. Tasiarkan sementara di tuni dulu. Mani apa? Berapa ono pri? Nah, koya to narere na baru kona jo. Pada tambayar kata podeo, podeo. Berpodeo. Pada to tu bai. Namui bai mate pade tu kan. Bisa topi, bisa dong. Oh, artinya keluar dong dua. Beda baiknya. Ele. Beda baiknya. Seringan ini. Harusnya tiga-tiga atau? Nomor dua. Supaya angka bisa miti main polisi toko politik, pas lo bisa dete. Gampang ku evaluasi. Angka bisa itu. Bisa apa tu main polisi itu itu nih, lihat deh, pala. Ganda. Pain, pain, pain. Pain. Palele, gampang kureken. Oh iyo. Den pale tu baine tu nanti mana sudah tandena. Ya, kota ada suruh assalamualaikum tu. Selamat tahun di. Nah, den, den, den. Mana tu inde, te satu tallu bai tu. Iya, lalu berkunjung di sini. Toh? Tidak ada baik kita. Ya, itu, Pak. Papa Wisa, oke. Papa Wisa cukup tujuh ekor. Ya. Di pos bisa bertemu lagi. Oke. Lengkap, Kak? Lengkap. Oke. Mantap, adekku. Baine Dere, rampung. Woi, baine Dere, rampung dulu. Landa oke, Kalumpang oke. Lawa. Oke, Lawa. Oke, Lawa. Yang mangka telah ditanda Jonina jo maro na ini. Teka, oh, teka, oke, go. Hancur teka. Weh, Bodio. Sule, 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 sule. Bonopri, Bonopri. Sule. Tamani ke Bonopri, Bonopri. Baik, baik, ini sama Cocok mo kan, namo ba ini? Yo, yang penting jujur. Sesuai kesanggupan. Data tunu kumana, reken dolo, ya na kurang tunu. Tidak, begitu nggak salah. Iya. Ya mama, ya papa. Yo, kalau pada tu, Be. Yo. Oke. Bai mate mo na pare ya. Lawan apa? Satu dan dua. Sini ada beda dua. Apa Kevin? Baik, yang tu baik, udah lupa deh, nih. Yang kate. Anna kui bai mate ki pade tu kadak su. Dai pokana ke ketuno to. Asia. Eh? Gana mo? Reken di posantilan deh, palipulu reken di dolo. Dan dasar kau. Kalau 33 kasih masuk. 31 toh? Bara dibasa dua. Jadi, ya datang kan aku melapor ku bilang aku lakukan yang otomatis kita nih. Begitu saja. Reken nih. Kau apa sih? Aku tiri dolo. Aku reken video tuh. Ko bareke pi, ko 30, ko mi 31 lante. Ah. Tidak dipepaloi. Kasianan nasang ko mitau na SD. Masih ada di sana satu. Oke, cukup. Tak, ini rahasia. Inde tedong lussu pade. Oke, cukup. 32 sama juga. Toh? Oke. Oke. Lanjut, lanjut. Kami serahkan kita bersaroan. Ya. Selesaikan di bangku. Salah suluku. Iatu kamu tu tana siamo miang dolo. Manokko kumi dolo to ki pau nyoilan. Supaya mila sebenarnya nasang la susi te. Tana dadi te jam. Yo, jadi minta tolong na, mi manokko mi dolo tu anu sia. Iatu mi pakompor, tako pa mi paraule tu paraule. Pada tanda mi dolo. Dia tanda tanda dolo tu makompor. Nah, iya te baik deh, te. Pira mintu taru lama te. Jadi tasya mulai tambah jurusan dia. Siapa? 30 bisa dipakai. Te kamu paindoran dolo mi boko, pasilita kemana dolo, mabusa ko paroi kirona. Ya, cocok, betul. Jadi iatu kamu paindoran, pasediami tu kande ki posarai lante. Yo. Yo, tako papusing ke, siapa ini? Pada mangampale mo kami jolo puting wanummi. Pasediami tu kande dolo, paindoran, ki posarai lante. Saba' rako tadi aki temani la anu mande na tau na rupani kande to ke anu. Saba' masai pa lante. Apa, apa? Maki di papanne lamene panen ke patolo lamene doronge. Tambah-tambah, Pak. Denmo kuminna kayu tu pantolo jo. Iya. Pira para toto? Apa ya mau? Bagi dua to. Bagi dua to. Padunginan itu. Pasti tama-tama melo. Oh, larang mungkin pakai ini langsung bisa. Apa pokoknya den. Sola begitu, sola ke. Mari makan. Belum ada nasinya. Di rumah na pimbasi yang di rumah na pimbasi yang pimbasi ini. Kayangku pimbasi rokko tu nama pulan, manu kudu kumang siapa mi? Ori, anak. Anak kami diktator tadi. Bisa apa ni? Dah bawa bawa kia. Apa ni? Oh, lagi bawa me. Membasa di dolo te. Iya, lako tomatuangku sia sulu sola nasang. Sampai habis toh. Iya. Belanna sakka inde kande jo tingayota sa. Apa dolo jo mai to, maikomi mai ta palaku pa'tunduan langngan Puang, ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang Matua, kiangkaran lan te matang allo totemo. Belanna inang kikanassai tu pa'rondongmi sia pa'kamaseammi lako kami taummi. Maondonganna lako Puang Matua, mangkamo kami rondong jo mai ongan banuangki simisa-misaki, rampo te lu ba'ba kamasussan, o Puang, la pada-pada la unnangkaranni tu jona patiran sangka'na inde tomatuangki sola dua, o Puang. Anna marannukan kumua kamu la tontong la umpassakke sola nasang. Kamu la tontong la umbengkan kamabukuan. Angki angkaranni te jona patiran sangka'na tomatuangki, o Puang. Puang Matua, Puang to tumampaki. Na totemo sakka tu kande jo tingayoki, tu la sikalamma'na batang kaleki. Kamu la umparokoi, kamu totoran anna tarima batang kaleki. Angki pamatotoi, angki pake ullolangan te katuoangki, o Puang. Puang Matua, Puang to tumampaki. Iamo te tu pangandoki, tu tontong kipatingo mati' olo mala'bi'mi. Mati' te rannu Puangki Puang Yesu, Puang rapa kasalangki. Amin. Oke, oke. Mau makan siang nih, sementara. Oke, oke. Makan. Makan, guys. Makan berapa ya, deh? Makan berapa ya? Yang mana ya, kira? Makan berapa ya? Kecil loh, kalau ikan apa? Iya, kurang, kurang. Oke, kita istirahat dulu, pemirsa, untuk makan.